Parabek tu ado lo batujuah, Pak. Jadi, pucuaknyo Tantu Sailan. Tantu Rajo Sailan, rajonyo. Ya, itu nan bagala Palindih Panjang. Ah, ya. Ah, itu. Iko sandinyo, Basa Ampek Balainyo iko. Oh, Basa Ampek Balai Datuak Bandaro. Tu sapo Pak, yang barampek, Pak? Ya. Barampek ndak Basa Ampek Balai, ndak? Ndak, ciek. Ciek, kalau di siko ciek, Pak. Ciek. Oh, jadi pangulu induaknyo ado 11, Pak, ya? Nah, pangulu induaknyo barampek, pacahan tu ado tujuah ka bawah. Oh, gitu. Assalamualaikum. Selamat datang di nagari Sungai Kunyik, Kecamatan Sangir Balai Janggo, Kabupaten Solok Selatan, Provinsi Sumatera Barat. Sungai Kunyik adalah perkampungan tradisional Minangkabau yang terletak di tengah-tengah belantara perkebunan kelapa sawit. Rumah-rumah gadang yang ada di sini semua terbuat dari beton yang disebut rumah basimin. Sungai Kunyik merupakan perkampungan tradisional Minangkabau yang mempunyai corak tersendiri dengan arsitektur rumah gadang yang terbuat dari beton dan diukir layaknya rumah gadang yang terbuat dari papan. Itulah nuansa yang terdapat di nagari Sungai Kunyik dan Sungai Sungkai yang berada di belantara perkebunan kelapa sawit. Ondeh mandeh, rancak bana. Selamat bertemu kembali dengan Tri H Channel, saluran yang membahas tentang budaya, pariwisata, perantauan, dan kampung halaman. Bagi yang baru bergabung, silakan tekan tombol subscribe, like, dan share. Jadi, nan tingga di siko ko, urang nan rumah gadang, padak nan di ateh tu, nan di sungkai tu, ya, awak je lah, Pak. Ya. Urang, ya, ciek datuak je, ya. Oh, gitu, ya. Kok datuak Malayu, siko situ tujuah urang, tujuah. Ah, apo yang gala samo, Pak? Urang tujuah, oh, Pak. Itu, oh, itu ya urang, ya. Itu urang. Jadi wilayahnyo Hindu, tapi urang, wilayah kaumnyo itu, ya, Pak, ya. Itu. Kaumnyo duo kampuang tibo, kan. Oh, duo kampuang. Itu kan taratak lalu tu. Oh, itu ya. Taratak. Tapi itu namonyo Sungai Sungkai? Sungai Sungkai. Karano sungai tu dulu mungkin dek banyak sungkai, kalau urang gaek-gaek kito dulu kan, ya, bagian namo, ya lah. Kayak itu, model itulah, tu kan ado rawa kateh dah. Jadi, ya, dek kampuang ko lah, bueklah kampuang kan di situ tu. Eh, labiah pulang ko lah. Pertanian, ado lo sungai tu. Mano ko lah? Jadi sungai tu dulu, galian sungai tu, hah? Sejarahnyo dulu. Tu main situ ko, kayu sungkai. Banyak. Oh. SDN siko. Kini lah jarang sungkai. Siapo namo? Eh, ndak ado lai lah, lah. Oke, lah kelas duo apo? Oh, jadi tibonyo itu ya, Sungai Sungkai jo Sungai Kunyik, tapi aslinyo siko ya, Pak, ya? Siko aslinyo. Situ tarataknyo ya? Situ taratak. Oh, iya. Jadi tibonyo kaumnyo itu je, ciek je kaumnyo, Pak, ya? Jadi Tantu Rajo Sailan dulu, karano baliau rajo, mangko ke wakatu itu lah berkembang siko, baliau pindah lah ka situ, itu dituik juo di anak kamanakan situ kan. Iya, iya. Pokoknyo turun dari Pagaruyuang, Pak, ya? Turun Pagaruyuang. Tapi dari Balai Jenggo, ya? Iya, dari Balai Jenggo. Ndak Balai Gudam, ya? Ndak, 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 dari Balai Jenggo, ya. Balai Jenggo. Balai Jenggo tu di Pagaruyuang di ma tu, Pak? Itu yang di apo tu, Pak, nampaknyo. Bukan di Sumber Kudus, ndak? Ndak, ndak. Ndak, ya? Daerah apo? Maaf, Pak, ngomong kalau apak, apo suku, Pak? Melayu. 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 Apak iko? Ko Madang, Pak. Apak Datuak, ya, Pak? Iya, Apak Datuak. Oh. Jadi, siapo namo Apak, Pak? Haji Mat Musa, Pak. Haji Mat Musa, Datuak, Datuak Pangulu Rajo. Oh, Datuak Pangulu Rajo, ya. Ya, di bawah iko, nah, ini nan tantua, nan Datuak Bandaro tu kamanakan dakek, kamanakan dakek, Pak. Oh, gitu, ya. Ya. Oh, itu tu. Ya. Memang di Tantu Rajo Sailan, ya, sapia karatan nampaknyo, memang urang badunsanak nampaknyo, oh, iya, kamanakan. Itu nanyo lah. Mau caliak, mau caliak wakatu itu mau ikuik pai di situ kan. Joto lah Tantu Rajo Sailan tu siko situ kan. Ya. Ya, supir datuak-datuaknyo, supir banyak, datuak urang nan mampek lah motor tu. Ya, ya. Sabanyak itu pandatang tamu baliau, ya, sampai di pinggir lapiak merah tu buliah. Iya. Nampak sapanduak Tantu Rajo Sailan turun dubalang. Iya, iya. Masuak, masuak. Lapeh ka janjang. Lapeh ka, iya, iya, iya. Baliau japuik ka bawah di daulatnyo. Iyolah, balannyo mah. Ya, latak balah kida kan. Teh, apo? Lat apo? Latnyo 20 lah. Ya. Lat tu apo tu, Pak? Hah? Lat. Lat wilayah. Oh, wilayah. Wilayah, ya, ya, 20 lah. Oh, 20 lah. Ya. Jadi, nan 20 tu, ya, Talawo balimo. Ya. Di Lubuak Batuang barampek. Ya. Nah, siko sabaleh. Oh, oh, itu kok. Jadi, Lubuak Batuang tu ndak namuah ikuik kamari nyo dah nyo, sabab ndak, tapi kan kalau wilayah adat sacaro nan adat dulu kan masuak siko, Pak. Masuak siko. Kalau kini kan lah pangambangannyo kan lah ndak masuak, ndak apo ya. Sinan kan, nyo lah jauah. Awak kalau awak, apo, awak etong-etong sanyinyiak sapo kan masuak siko kan. Masuak siko nyo dalam galuangan Datuak Andaro, Pak. Datuak Andaro, ya, galuang, iya, iya. Andaro. Ya, kalau kini kan, kan kini kan lah beda, Pak. Lah beda. Beda, kan kini kan wilayahnyo lah, apo, orientasi nagari. Nagari kini kan lah beda, Pak, ya. Iya, iya. Oh, gitu ya. Jadi, nan rantau 12 koto tu, kapalo kotonyo di siko, Pak? Dak, kapalo kotonyo di Lubuak Aliang, Pak. Oh, kapalo koto Lubuak Aliang. Lubuak Aliang. Ah, di siko apo sabuiknyo, Pak? Di siko ko Balai Janggo, Balai Janggo Tantu Rajo Sailan, Pak. Dak masuak di situ tu. Cuman di situ tu, nyo kan ado sejarahnyo, duo baleh banyak, duo baleh, duo baleh, yo limo kaum, Pak. Nyo jadi, nan balimo lah baliak ka situ, tingga batujuah di rantau tu kan. Oh, tu urang gadang nan batujuah tu? Urang gadang nan batujuah. Jadi, pabilo urang tu nanyo obat, ya, tatap Tantu Rajo Sailan kan namo apo kan, Pak? Iyo, nyo palindih panjang. Ah, iyo, palindih panjang. Nyo lindih. Ah, iyo, lindih panjang. Kalau nan batujuah tu di mano ajo tu, Pak? Ya, di Lubuak Aliang. Ya, ya, di Suntangah. Ah, ya. Ya, di Suntangah, di Budara Alam. Ya. Di Lubuak Malako, yang di apo, ado lo yang di Duyan Taruak, di apo, di Padang Aro, Lubuak Gadang. Ya, Simpai dah. Ya, di Simpai, ya, pai ka Sapo kan. Itu. Oh, jadi itu batujuah, ya? Batujuah, ya. Nah, kalau di apo tu kan tasabuik tu, urang gadang nan batujuah. Ya. Ah, ya. Inyiak Taman Daro. Ya, Inyiak Taman Daro. Ya, apo tu? Oh, itu. Ya, apo, ya, Solok Selatan ko sabananyo baik Sungai Pagu maupun Sangir, urang ko bahubuangan sajo, Pak. Bahubuangan, bahubuangan, ya. Bahubuangan. Ado kaik-kaiknyo tadi tu, secara suku, secara apo. Tapi kini ko lah jarang dibaco tu, yo nan tuo-tuo dulu tu dak tingga, dak kurang jaleh dek nan ketek. Ah, iyo. Contohnyo ado Malayu, Malayu bawah, Malayu ateh. Oh, tapi Malayu juo, ya? Malayu juo. Oh, jadi kalau gitu suku induaknyo ampek ni, Pak? Ampek. Ampek, ya? Ampek, ampek. Malayu tu apo lai, Pak? Panai? Malayu, Panai, ya. Sikumbang, ya, ataupun Katianyie. Ya, Tigo Lareh, ya. Ya, Tigo Lareh, ya. Ya. Tigo, tigo. Anu, Tigo Lareh dah. Jadi, Tigo Lareh tu ciek lo datuaknyo. Ya, ya. Katianyie tu, itu datuak urang nan barampek tu. Oh. Kalau Malayu ko Datuak Pangulu Rajo, urang tingginyo di bawah Datuak Bandaro. Oh, di, iko itu. Nah, itu jadi sajajaran. Ya, ya. Datuak Bandaro. Ya. Datuak Indo Mangkuto, Datuak Bandaro, Datuak tu Sandi Dantua kan? Ya. Nah, suatu urang nan barampek Datuak Pangulu Rajo. Ya. Malayu. Ya. Nah, Datuak Indo Mangkuto, Malayu Tangah. Ya. Datuak Rajo Palembang, Katianyie. Oh, gitu. Datuak Pangulu Mudo Panai. Oh, dia Panai, Pak, ya? Ah, Panai, iya, Datuak Pangulu Mudo. Iya. Jadi, apo induak suku tetap ampek, ya, Pak, ya? Tetap ampek. Iya, tetap ampek, ya, ya. Ya. Cuma nanti kan suku Malayu ado nanti bawah ado pacahnyo. Iya, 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 iya. Malayu banyak pacahan, pacahan. Kalau durian ado siko, Pak? Durian jatuah ka Tigo Lareh siko, Pak. Oh, ka Tigo Lareh masih jatuah. Ndak ka Malayu doh, Pak? Ndak, ya? Itu kalau durian ndak ado siko doh, Pak. Nah, ini di Muaro Labuah yang kami Iya, iya, Kak. Ado, ya. Awak urang Muaro Labuah, Pak. Muaro Labuah, Pak. Iya. Ah, iya. Itu ndak ado tabaco di situ, dan tapi kalau Caniago, jatuahnyo, ya, kalau Caniago tu, kalau ka Tigo Lareh buliah, ya, Katianyie nyo buliah, malakok kan, kalau, ya, ya, misalnya ado, ya, sanak tibo tu nyo nak baku induak, siko tanyo, ya, suku induaknyo dulu kan. Oh, iya, iya. Ah, ado suku induaknyo. Kami di situ, kami Caniago je. Ya. Contohnyo dak ado Caniago lah. Bisa aja ka Tigo Lareh, bisa aja ka Sikumbang. Iya, oh iya, kalau Tigo Lareh kan ya, iya, iya. Tigo Sapilin itu, Pak, ya? Tigo Sapilin, iya, iya. Itu, itu. Jadi kalau rumah apo ko aslinyo dulu kan dari kayu ya, Pak? Kini dari kayu. Dari beton ya, Pak, ya? Dari kayu, Pak. Ya, karena kayu dak ado lai. Ya. Ah, ya, sejak 2011, Pak, yang Tapi nan maukia-ukia ko, Pak? Oh, maukia ko, ya, urang dari awak je lah, Pak. Lai urang awak, ya? Lai urang awak je. Ndak, kalau dicaliak sepintai lalu ko kan masih bantuak apo ya, Pak, ya? Bantuak dari papan, ya? Iya, iya, iya. Khasnyo siko, ya. Nah, Nah, demikianlah hasil jalan-jalan kita di wilayah Nagari Sungai Kunyik, Kecamatan Sangir Balai Jenggo, Kabupaten Solok Selatan. Semoga tayangan ini bermanfaat. Terima kasih telah menonton video ini. Sampai jumpa lagi pada video yang akan datang. Terima kasih. Wassalam.